Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq gvray dang nøtlø̀m we wa kà go svng yv̀nglv́m waí, darì shànshér vsvng rì lvpat svng dvdvmlv́m waí, 1 Timoti 4 tut 8 ciq kadø íe wani, shagóng dang shvmun shvjangshì lòng nø tiqhvncè wa vjú v̄le, iwe gvray dang nøtlø̀m lòng nø ya mvril dvpvt gø, tuq ra we mvril dvpvt gø vlǿmlv́m dv́nkà v̄le. Gvray dang nøtlø̀m me wa lòng nø gvray kaq nøt lúm we tiqpv̀n íe. Mø̀íni mvlǿm dǿ mò we, gv́m dǿ mò we, yatà we tiqpv̀n íe wa nø shǿn shvlae. Mìnkàí èshø̀ nò nìnø pvyá nit vyaqdà duiqchin wa kà íe. Yadang nvng shvbóng hang yv̀nglv́m nø Daniel lvpat svng yà ngì. Daniel 6 tut 10 ciq taq dvrá kà ciq welòng taq ang bø̀ng vrūshì bǿì we svng Danielí shá bǿà kvt, vwvt bv́ngkà kèní Yerusalem lap svng vpo we ang chø̀m rvgùng dǿng svng rvlv̀ngá mì, vzv̀ng angwà wa dø tiqdvchá weyv́ng svng ang gòng nø tiqni vshø̀m kvtkvt pv́nciq tushì sórí júrøtshì nø ang gvray kaq oqà wá mvnshìe. Vnvm vchvng rìé, Daniel lvpat èyv̀ng daqò kvt, Nebukadnezar, Belshazar, Dario koqkv́m vshø̀m dvciq høq yatú màja dø wunjí shvrà taq dvzaqshì yà ngì. Yalòng nø gvray dang nøtlø̀m rvt Daniel nø angwà yatú taq døngdøng wa rip yà ngì. Dènila mònggàn vtóng nø vdè shaqré yatú vjam kvt nø vdè gø bv̀nlì kèní vjálv́m wa íe. Iwe Daniel nø gvray dang taq nøtlø̀m rvt ang yatú màja dø koqkv́m kadv́ngpè tvleshì nìnø ang yatú rúngtv̀ng nø wegvp taq í yà ngì. Gvray dang taq nøtlø̀m we vjú nø Daniel lvpat taq tiq koqkv́m kadv́ngpè tvleshì nìgø ang yatú màja yv̀ng. Mènmóng taq nø kìnyut vjá bǿì nìnø ang vsvng rì shvngbe vjá mvdv̀m tung rúng yà ngì. Vní kàngkìí ké mvlú nò shìlv́m yv́ng kèní lutshìe. Yalòng nø gvray kaq nøtlø̀m rvt íe. Vshø̀m gvray dvgùng bunge. Koqkv́m pèí Danielí noqò gvray kaq vpǿ svre ràe wa vmíng dvka ngòe. Koqkv́m Nebukadnezarí vmíng dvka ngò rvt móng vsvng rìí vpǿòe. Wervt Daniel lvpat kèní gvray dvgùng bung we yv́ngshìe. Yalòng nø gvray dang nøtlø̀m we vjú rì íe. Nøngmaq shvngbe gø Daniel dø gvray dang taq nøtlø̀mlv́m wàí shvngbe svng pà mvrà.